du 69e congrès annuel du Parti travailliste au Centre de conférence international Swami Vivekananda à Pailles, temps d'arrêt pour ce parti lui permettant de revenir sur le long chemin parcouru dans le cheminement sociopolitique et socio-économique du pays avant et après l'indépendance, mais surtout après le retour de l'Alliance sociale à la tête du pays en juillet 2005. Accueillis par une foule de partisans et de sympathisants, parmi eux ceux qui ont contribué au passé, de même que ceux qui incarnent aujourd'hui l'avenir, le leader du Parti travailliste, le docteur Navin Ramgoolam, a situé les enjeux dans leur perspective historique et politique, locale et internationale, le changement n'étant pas une finalité, mais un processus continu. Azordi, mo isi devan zot, dabor gras a zot, e mo isi devan zot pou koz lor nou pei, nou parti e lavenir. Mo le dir zot ki semin nou'nn fer ansam e ki semin reste pou fer. Ou rapel, an 2005, nou ti axe nou kanpagn lor sanzman. Nou ti dir bizin sanzman. Depi sa, mo trouv bann lezot inn kopie nou enn tipe. Mo trouv, mo fer referans a Barack Obama. Me avan li, Nicolas Sarkozy. Zot tou inn fer kanpagn lor sanzman. Leleksion Barack Obama, li pa selman enn eleksion istorik pou sanzman, me li enn gran, gran sans pou lavenir lemond. Li pou enn de pli gran prezidan ki Lamerik finn ena pou gete. Non selman, kouma mo dir, li pou amenn enn sanzman dan Lamerik, me enn vre sanzman dan lemond. E mo fier ki mwa ek Vina ti Denver kan li ti gagn nominasion Parti Demokrat, malgre lefe isi ena pe kritike. Sanzman, li pa enn destinasion sa, li pa enn finalite. Sanzman, se enn mouvman ver lavenir. An Zilye 2005, nou pei pe fer nofraz. Tou bann sekter ekonomik aladeriv, ki li ekonomik, ki li sosial, ki li politik. E se swa lor sa losean ki demonte la, ki enn divan de lespwar finn soufle an Zilye 2005. E li ti enn vre odas pou sanz pou lemeyer kan ou pe erit enn pei an rwinn. E pourtan nou'nn resi fer li. An 2005, krwasans ti 2,3%. Enn lane apre, 2006, 5,1. 2007, 5,4. La, 2008, nou pe predir 5,4 ankor. Investisman etranze, seki nou apel FDI, an 2005, 3 miliar. An 2006, enn lane apre, 7 miliar. An 2007, 12 miliar. E la, la, malgre ena resesion dan lemond, ziska ler nou finn fini gagn 7,2 miliar roupi. Nou finn gagn plis FDI dan enn bann ane ki bannla finn gagne dan sink bann ane. Me kouma nou'nn resi sa? Ena de rezon ki fer nou'nn resi sa. Apart lefe ki nou ena enn lekip soude e konpetan, nou finn fer bann reform ki bizin fer, ti pe gagn inpe kritik avan, me nou ti kone ki nou pe fer. E diplomasi ekonomik finn remet an mars, li ti an pann konpletman. Le Premier ministre a déclaré que la performance économique de Maurice a permis d'améliorer l'indice du pays au niveau de plusieurs organismes et cela est répercuté sur le plan international. Seki fer ou trouv Mo Ibrahim Index plas Moris premie au sein de l'Afrique. Premie. Labank Mondial. Labank Mondial met Moris premie an Afrik pou bann servis banker. Nou pa'nn asize, nou'nn plegne, nou pa'nn fer per. Ou rapel ki bann-la ti dir? Pa ti ena resesion sa lepok la. Kan nou pe pran pouvwar an 2005, pena resesion lerla. Ena sitiasion ekonomik ki pa bon, me pena resesion. Me ki Bérenger dir? La situation est dramatique et sans précédent. Nous sommes en état d'urgence économique. Nou pe gagn bann investisman masif de Lasinn, kouma ou kone. Proze Chanly, 700 miliar dolar. Investisman, kredi de Lind, Linion Eropeenn, Lafrans parey. Dan diran vizit ofisiel, ankor, tou seki nou dimande, Lafrans pe done, parski zot ena konfians dan Lil Moris. 3000 anplwa kree an 2005. An 2006, 8000 anplwa. An 2007, 8400. E la, sa lane la, 11000 anplwa inn kree. Zame pa'nn arive Moris. Zame pa'nn arive ki somaz, ki ti 9,6% kan nou pran gouvernman, li bese, li vinn 9,1 dan enn an, li vinn 8,5 dan 2 an, li vinn 7,8 dan 3 an. Zame somaz pa'nn bese kontinielman, lane apre lane koumsa. Me mo ti dir ou, premie zafer nou bizin fer, se aret le deklin ekonomik, e sa nou finn fer. E mo bizin remersie ou, sa sanzman la, sa devlopman ekonomik la, li bizin inklizif, li bizin devlopman kot tou Morisien, tou Morisienn benefisie. Autres aspects abordés, l'apport de l'Empowerment Fund de 5 milliards de roupies, le paiement du PRB en une seule tranche et les mesures sociales.